Mišková ścianka. Mišková ścianka. Ide sa kúpať na delfín. Kokoti? Ako sa cítite? Kokoti? A to sa napíšte na čo, ale osmiek má. Rikár. Láska, chod tam. Podľa to nechceš, Anka. Švykni sa do špiklavky. Matko, švykni sa to do špiklavky. Ide tam pes, Mišo. Všechno to nebude šmíkat, není mokrý. Všechno to spálí mu ryto. Spálí mu to rybo. A závěr do... Do piče. Chodě, on to tam šmykne, ide. A bojí sa, počka, bojí sa. Ide dole. Bojí sa. Do piče. Jak sa vybavujú, ty kokot. Miško, zakývaj. Macko, zakývaj. Dobrá voda. Macko, dobrá voda.